RT makin nugasin gua buat urusan bansos. Mana gua disuruh nyari si Baher. Oh iya, Apaan? Lah kan kita sudah jadi Bapak Baher. Apaan? Lah sama Pak RT tadi barusan. Oh, yang bansos. Iya, mau apa ngakalin BST? Oh, ya, Bapak Bahar kan jadi panitia ya? Iya, jadi panitia dia. Kita kalau lagi rebahan, awakku jadi seger, kerja lagi. Lu berani amat bawa gua kakinya. Eh, buset, lu kira gua takut sama lu? Lu berani sama gua? Jadi. Buka lu. Buka lu. Dia aman, aman. Mbak. RT makin nugasin gua buat urusan bansos. Mana gua disuruh nyari si Baher. Di mana lagi dia ya? Ah, biasanya mah dia di kebun nih. Gua ke kebun dulu ntar dah. Apa? Apa? Ngapain ya? Enak ya lah. Main aja yuk. Oh, main gini nih ya. Nih main gini nih. Gua duluan ya. Ya. Nih. Terus. Nih. Nah, menang. Menang. Sama dong. Ini aja dong. Lu ngeliat tangan gua gede. Enggak, ini iya. Lah, lu ngeliat nggak tangan gua? Lah. Ini jempol. Ini juga jempol. Nah, iya, jadi mana, Bang? Ya, sama. Sama. Iyalah. Ya udah tuh, Bang. Itu apa namanya sih? Mana sih? Itu, tuh, yang ada buahnya. Ini mah pohon singkong. Lah, itu paya. Singkong. Dari mana paya sih? Lah, itu ada buahnya. Lah, itu mah beda pohonnya. Lah. Iya. Kan? Beda, lu lihat itu gede, ini kecil. Lah, iya. Iya. Yang benar jadinya. Ya gua lah, masa iya gua kalah. Iya juga ya. Tapi ngomongin apa lagi nih? Oh iya. Apaan? Lah kan kita sudah jadi Bapak Baher. Buat apaan? Lah sama Pak RT tadi barusan. Oh, yang bansos. Iya, ngukurin apa ngakalin BST. Oh, ya, Bapak Baher kan jadi panitia ya? Iya, jadi panitia dia. Emang kemana dia? Nggak tahu deh, cari yuk. Ayo ah. Capek banget rasanya. Ngantuk lagi dah ah. Dengan gua rebaan. Kali ntar kalau habis rebaan, awakku jadi seger, gua bisa kerja lagi. Waduh, Baher enak-enakan. Nyawa. Kagak mau modal sekali air dari tempat gua. Wah, kagak beres kalau begini nih. Biar bagaimana yuk gua bendung ukurannya. Mau ngapa? Enak-enakan dia ngambil air dari tempat gua. Kagak bisa, pokoknya gua bendung. Apa kering amat ya, tanduran gua kagak ada air sekali. Siapanya? Masya Allah. Oh, Rupanya lu biang keroknya. Kurang ngajar banget lu. Wi! Lu apain? Saluran air lu kuasain sendiri. Lu lihat noh, tanduran gua kagak ada airnya. Ini tanah gua, garapan gua. Ya gua tahu, tapi kan air juga bagi-bagi sama yang lain. Jangan lu sekakin sendiri. Ya, itu mah urusan gua, nggak mau jadi lu ikutin campur urusan gua lu. Bukan, air bagi-bagi sama yang lain. Tanduran gua juga perlu air, jangan lu kuasain sendiri air. Lu mau matiin terkerendam sama air? Ngomong apaan lu? Lu mau matiin terkerendam sama air? Kurang ajar lu ngomong segala-gala mati lu kata. Lu kalau ngomong baik-baik lu. Lah mau ngapa emang? Emang kenyataan, emang lu doang yang butuh? Lah air gua yang gali gua, lah mengapa urusan ke lu? Lah bagi air gua kemari bagi, kan gua kagak ada aliran air. Air lari cuma dari sini. Lah lu galin diri kalau gua lu pengen butuh air mah. Lah jangan begitu, emang ini air dari sono, dari kalenan. Ah, lu, gua pokoknya kagak ngerti nih kalenan gua yang gali gua air gua mau pampet kayak gua mau apain urusan gua. Lu bongkar kagak? Kagak. Kalau lu kagak bongkar, gua yang bongkar nih. Lu berani amat mau bongkar punya gua. Buset, lu kira gua takut sama lu? Lu berani sama gua? Jadi. Buka lu. Buka lu. Jangan begitu jadi orang, Wi. Her. Bangun. Jangan begitu, Wi, jadi orang mah. Tanduran gua sama tanduran gua sama-sama perlu air. Bruh. Air apaan? Kita disuruh ke rumah RT. Kata ini sekarang orang kantor pos sudah datang buat urusan BLT yang diganti jadi duit. Jangan pakai begitu soal air mah, tetep juga kan begini, Wi. Gua punya tanduran masih baru, perlu banyak air, Wi. Apaan? Bruh. Dia di manaan ya? Nyari ah? Dia di mana ya? Loh, lu dia anan, an, lagi berantem an. Lah, ngapa dia, Bang? Buruan, buruan, kita bisa aja. Buruan, Mbak, buruan, buruan. Ayo, buruan. Mbak. Ya, bajang berantem, bajang berantem, Mbak. Bajang berantem, Mbak. Bajang berantem, Mbak. Bajang berantem, Mbak. Mbak, udah. Lah ini pada ngapa, Pak? Ah. Pak, udah ditungguin RT, no, ditungguin RT. Ngapa, Bang? Katanya mau jadi panitia BST. Hah? Tukang posnya udah datang, ono. Bansos, bansos. Katanya kan Bapak jadi panitia bansos. Iya. Nah, sekarang kan bansos nggak pakai beras. Heeh. Sekarang pakainya duit. Jadi, nah, Bapak ditungguin Pak RT, no, orang kantor posnya udah pada datang. Gua mau Iya, bilangin Pak. begitu tadi, lu main bukul aja. Oh, Gitu. lu mau bilangin tuh. Iya. Maaf, gua ngimpi. Wah. Oh ngimpi. Ayo dah, Ayo, terus. ayo, ayo.